Toupa hoihna i tang a, i program a tawp ni tan tungtou thei a leh, khalam ah, salam ah, a biktakin a thu leh la Toupa houpihna manpha tak i tang ziakin a, manpha i sa a, thupina tengteng, minletna tengteng i Toupa i khusak ahi. Tuzan in a tangtawn, tua leh tangtawn program a om hi a, himahleh tangtawn hinna, tangtawn vangam, tangtawn gawtmun, tangtawn toh kisai in a ei hun zou leh uthuai sa a. I Laisiangthou Kilakna bung 19 tan i zou ta a. Tuzan in a bung 20, 21, 22 genna huchia zou dia kisai a. I a lai ka hon sim dia. Kilakna bung 21 chang 1 apat in a. Kilakna bung 21 chang 1 apat 7 tan i sim di. Huan van thak leh lei thak ka mu ta a, van masapen leh lei masapen a bei tak ziak un, tuipi leng a om nawn ta kei hi. Khopi siangthou, Jerusalem thak mou, a pasal a ding a kizem bang a bawl zohsa om, Pathian akipan van a hong pai khe suk ka mu ta hi. Huan mangtutphah akipan aw thupi tak ka zak in, ngai in, Pathian biakbuk mihingte lak a om ta. Amau lak a teng dia, amau a mite ahi ding ua, Pathian mahmah in amau a ompih dia, a Pathian uh ahi ding. Huan a mit ua kipan khitui tengteng a nul hul dia, sihna om nawn kei dia, lusun leh kah leh natna himhim leng a om nawn kei ding hi, a chi hi. Huan mangtutphah tung a tupan, ngai in, thil tengteng ka siam thak ta, a chi hi. Gelh in, hiai thute a ginom in a dik ahi, a chi hi. Aman a kiangah, sep zoh ahi ta, kei Alpha leh Omega, a bul leh a tawp ka hi. Dangtakte kiangah a man bei in hinna tuikhuk a tui amau ka pe ding. Kuapeuh a vualzou pan hiai thilte a luah dia, a Pathian ka hi dia, amah ka tapa hi ding hi. A thutak Laisiangthou sim Toupa'n i tan chiat a din vualzawl hen. I Laisiangthou, huan a Toupa tangtawn program himhim a thupina hi vualzawhna a, ahihkeileh gingtute tungnunna, gingtute vualzawhna a zou i hih ziakin a, huai hi a thupina tak ahi a. Dena i lasak, a background lung a lunglut huai hi, dena i lasak kha. A la phuaktu, Melin Theining a chinu kha, i mitdel ahi. Melin Theining a kiang ka tut khol chiangin a hehpihna kei leng zou in om sam ning chia. Ahihkeileh Eden thak in nunnuam a na dawn mahleh leng hon gum Toupa tuah masak penpen ka ut a chi kha mitdel ahi. Khatvei Pastor D.L. Moody in a hichi'n a dong a chi ua. Sanggamnu Crosby aw, mitdel a na om khak na kingaisia hia? Nang mitdel hi mawk chin a, vual phalou, vual eng lua, chi'n na kingaihtuah in na kingaisia hia, chi a dot ua leh. A dot a leh, Pastor D.L. Moody chih, tua Moody Handbook of Institute i chih khong, Moody kichi hi, min a minthang ahi, pastor khami mahmah. Ahihleh hiai Crosby in a hichi'n a dawng a chi ua. Ka mit a del ka kipak chu. Chih chiang a pastor khami mahmah in a pi aman leh theisiam lou lamdang sa chi. A bangchidan nang mitdel a kipak? Na mitdel a maw na kipak? Hi, ka mit a del ka kipak. Den chiang a ka mit hong vak dia, ka muh maksak pen di, ka mit vak in a muh maksak pen di ka Toupa Jesu Khrist ahih ziakin a, a mel a thei ding ka hi chi Toupa min i phat ahi. Hiai lou leh a la phuah dang tampi om a, huaite lak a khat, kitheihchianna nuam Jesu kei a, aw Pathian thupina i chiam pan ta, tungchiang mai mitsuan hai bang ngak la. A mit neilou penpen mai mitsuan bang chi. Zan zek a hi tupa, Thangsuanpau thugen nalhnalh khat. Kou bangmah mulou ten leh muh thadah bang nei ka hi ua chi chi. Muloute bang leh muhdah bang ana nei sam uh. Muh nin bang ana nei, bangchi muh thadah di maw. Three Bills buai lai in a, Imphal a ka om lai ua, Imphal lamte buai hong kipat in a, heutupa Thangsuanpau zan thum kou kiang hong giak suk a. Lamphel lam hong kha in, Lamphel lam a tanau nai lua maw. Hong kha kei leng kha se di hia. Hi kha se di zaw kei leh leh tanau maw chih thu hi. Huchi leh kikha buai sese dan hi hia na om dia. Na zin khiat a hun chiang in a airport a ken ka hong drop mai di. Zan thum Thangsuanpau toh ka om khawm ua. Ka innkuan ua. Pau, tulai khovel, tulai politics ka bil a dim lou mahmah in. Na hong om sung politics gen lou di. Pathian thu chauh kikum di aw ka chi. Aw. Hileh a boruak in hon pokhia chu hi dia, Pathian thu chauh gen di chih chiang leh ana lut kha man zel uh. A khovel in chun zoh dan khat chu om hi peuhmah. Ka kik thak zel uh chin a, ministry a Toupa nasepna khawng ahihkeileh Pathian in hinkhua thil lamdang i khawng i chi a Pathian thu toh kisai. Ka houlim ua leh. A pai in a, ka nungak nu in a, ka nungak ompih un a, U Pau, Thangsuanpau hong giah leh nang nop e maw, i puak zang zou chi. Toupa min ka phat ahi. Pathian thu khawng puak zanna, tung zanna na hi maimah. Buaina omlou leh hilou. Haksatna omlou leh hilou. Huai in a kaihkun zoh louh gingtu kichi hamphathuai khiat dan. Fanny J. Crosby te khawng mitdel ei ve. Hileh leh kingaise mahmah lou. Tunglam en viuveu mai, pai viuveu mai, la tam a tam phuak hi nga hing thei zomah. Thangsuanpau te, Mungboi te, Kammuanthang te khawng leh, ahihkeileh Neihching te, ahihkeileh tampi om. Mitdel khawng, khebai khawng, hileh leh tunglam en a pai viuveu un chin. Khatvei, amau saina in a, amau toh saina. Tuambikna neite chialpina, Dorcas Hall a, guest house a ka zang ua. A buai chu buaihuai mahmah. A kikhawm dite leh ei pi ngai. Ai, i thugen ngaite en va khak ngai zomah. Ahihleh ni khat, ken leh bangzah hiam ka va kha kha a. Thupi ka sak mahmah chu, unau Thadou te a, Ngamboi kichi, bangzah hiam na thei dia. A khia pailou hi uh chia, toton sek maw, court khawng a, la sa sa pa. Ngam, khatvei kong kha himhim di na inn uleh ka thei ut a chi. Ka va kha ka leh gam a gamla suk mai. Ai, a mawl nawm lam pek ana hi suk. Hileh ka va khak, kithaman ka sak mahmah mah. Ka tung phet uh, a inn kong uh ka tun a, hong kikoi ua. He nu, he pa, he ka hong pai ta e, chih leh, a nute, a lamdang ka sak mahmah ua. A nute an ne lak lou lai kha, hong tai pawt un chin hong dawn uh chu. A nu ban a lukhu hon khu ngal, chin a puan hon khim ngal. Inn ka tung, huai kha, amau an ne lak lou lai. Ho chin ana tun chih leh omlou. Huai kha, innsung a ka lut ua, a nu in a kipahthugenna ana nei. Hiai te innkuan in a Ngamboi kalsuanna kha ministry taktak ana lau ana hi, Toupa min ka phat ahi. Khatvei vei, unaute leh gilou deuh khawng i tuah khak chiang i ip lauhuai lou na. A khami vanglak te kha khami thou ahi. Huaiziak a mi tengteng a khel i pahpah lou maw. Meitei tengteng leh a hoihlou hi vek zenzen lou. Hoih a hoih tampi ziak a i sanggamte tampi bit a hong pawt uh hi zel thou ahi. A gilou vanglak te a gilou lua ua. A pau uh leh za peih kei di kai ven. Bangteng leh i gen uh chu unaute'n deuh. I Laisiangthou gen lut dek ka hi, hileh huai ma a thupatna kon zat ut maw. Buaina om mah e, natna om mah e, hileleh huaite a buaina kia, a natna kia en ente kha kun un chin, kap un chin, kingaisia un chin, hin kining uh eive. Himahleh huai buaina pel lam a Pathian toh thil mukhawmte kha, hichibang buainate'n a kaikun zoulou himhim ahi. Huai tunglam a hing thei. Thangsuan Pau kiang ka gen chu, Pau, na khomuh lou kha, hon eng hetlou ka hi. Kuan hon eng chi di leh hon gingta mahmah lou di chu. Pau, na khomuh lou chu hon eng hetlou ka hi aw. Ngap leh ngap huai sa lou chu. Ama gen chu. Kou pawl zaw kisa theithei mahmah lou. Heh sim lele. Don den chiang a hong kai di chih thouthou ngai in chin kisak theih leh kisak theihtheih lou ei. Mi khut a kipum ngak ka hi uh chi ve aw. Hilele ama kiang ka gen chu, Pau, ken na khomuh lou chu kon eng het kei a. Hilele na khatan kon eng. Ei khong in chu khua kimu in chin, news kisim thei, TV ki-en thei, video ki-en thei, phone ki-en thei. I muh theih tam lua in chin, bang a laisak a ka mitmuh leh bil a ka zakte'n khemna hon tun, khelhna hon tun chih bang pen hon kaimang di tam lua. Nang chu mulou na hih chiang a van lam nganga chin a khami nei voi. Unaute, i haksatnate khong, i thil tuahte khong van lam hon ngaisak leh khami hi mai di dan i veng uh. Khami hinkhua kichi kha, naktak a sep leh hi pah lou ahi. Naktak a gen leh hi tuan lou ahi. Toupa ngai ngoih ngoihna hinkhua ve khami hinkhua. Ngai ngoih ngoih. I pat zan ka gen kha, Bruce Martino in a, "I fell in love with Christ." Jesu ka ngai, ka ngaizong, Jesu ngai ka hi a chi. Huai ngai ngoih ngoih hinkhua chu khami hinkhua chi kha. Huaiziak a tuzan a i gen uh chu Toupa'n a, i chialpina zoh zan hon tunpih ta. Huai i zoh nang a, en leuchin, hiai i gen a, hiaite i gen khin ta. Toupa'n, den chiang a i pat nang i sutzop nang chu tua. Hiai lak ahi, hiai kum sang lalgam apat in a i sunzom tou ding a. Huchiin a kum sang lalgam hong bei phet chiangin a laltutphah ngou hong kitung khe ding a. Laltutphah ngou thupi leh lian, the Great White Throne, a hong kitung khe ding a, huai laltutphah apat in a, tangtawn vangam leh gawtmun, hiai kha tangtawn a kik nawn omlou ding. Vangam a lutte leh tangtawn a lut ding, gawtmun omte leh tangtawn a thuak di hita. Huai mun tan tung dek i hi. Huaiziakin a, i Toupa'n a zohna lam a bang hon koihsak hiam chih hi, i Laisiangthou apat in gen dia. Zan nitak a i khawlna michih, pumpi a thilhih uh a sia hi'n a pha hileh, a thilhih man uh Khrist thukhenna tutphah hong kitung khe dia. Bema, Bema judgment i chih chih. Huai laltutphah doh sang a Toupa hong tu ding a. Huchiin a michih in a nasep, zan a gen bang a, a nasep kei lou, bang na sem ahia chih leh, bang ziak a sem ahia. Toupa etkhiat nang kha. A lasak kia hilou in a, khatna a lasak a en ding a, a nihna bang ziak a sa. A thugen a gen en ding a, bang ziak a gen. Huai teng toh lungsim leh dik ngai. Huan a sep leh dik ngai chihna hi. Huai en ding a, huchiin a, Toupa'n a michih a thilhih bangbang uh hon din di ahi. Huaiziak a zan a i gen dawk a, a kipahhuai mahmah chu Toupa'n a lallukhuh tuamtuam hon pe din chin. En tamtak in i phawk nawn hetlou tam di ve. Khualzinna khong, ahihkeileh kholak vakna khong, a nop a nuam chu. Heutupa, huai na thugen lai piangthak khong na chih guih maw kua leh. A en lak kua, a min leh kithei himhim lou, koi mun a bang e chi. En thei hetlou. Than got khiat da. Hilele heutupa Damkhothang thil tuah chu. Ut a ut huai lou kha ta. Heutupa, a khua kon gen khiat da ka. Kem nong bawl maksak lai piangthak ka hi. Kei toh hi zomah lai ua kem basa le. Huai a chi pan kham a kham. Huai nong hoh maksak lai na thei a, kem nong bawl la maksak lai piangthak ka hi na chi zomah. Huai le kham a kham zomah. Khat ve, nuamlou pipi le tuak khak thei uh. Heutupa Khaizakham in le chi dan deuh khat tuak kha in chin. Heutupa nang nai maw hiong tou chin, ba sung a tutna bang nawn zazen chi. I kiang a ding en gen gen, na chialpina piangthak ka hi hon chi zomah chi. Zomah zom huai chi. Gingtu vual lel. Hilele, Toupa'n maw, i theih nawnlouhte le hon pe khe di ana hi dan ei ve. Huaiziak a unaute en, a tangpi a mihing in sawt i theih kha, khelhna leh a hoihlou i theih, i khoih khakte kithei sawt ei ve. A hoih i hih khakte tampi i theihlouh om. Toupan maw, John Piper in a thugen khat nalh ka sak mahmah. God is most glorified when you are most satisfied in Him. Toupan a hon bawl dan taka lungkim taka i om chiang a Toupan nasapi a i pahtawina thupi penpen kha Toupan hon bawl dan taka lungkim taka omna hi chi ve. Ahihleh unaute, an kam a ne thei dia i hon bawl khong, Toupan a hon bawl dan ana hi chu. Zi dia numei mah neih khong Pathian hon bawl dan ana hi chu. Pasal dia pasal mah neih khong maw. Huaite Toupan hon bawl dan dan a, a hon bawl dan taka om kha Toupa lungkimna ana hi. Huaiziak a na gintak pel a kipahman na muh di tam maithei ahi. Ei pawt in chu i hihkhelh chauh i thei a maw. I hih hoih leh tam a tam om ahi. Huai chiang a bang hiam chih leh, i bukimlouhna tengteng cross a liah a om a. Amen. Khrist sisan a silsiang a om a. Huai bukim belamnou bukimna silsak a om i hih ziak a Toupa mel muh kal ngaklah mahmah hi. A hong pai kik di gen a, hiai mun ah Toupa mahmah Olive tang a, a kuan hiai upi kon koihkoih kha. Bang khat ahi Kilakna laibu a, upi bang chi a kizat ziak a upi hong om ahi. Huai mun a, lak tou a omna mun mahmah i Toupan hon sik ding a, huchiin a hiai mun tak a Armageddon kidouna, kidouna nanung penpen hong om ding ahi. Meipi tung a tupa, huai tuh mihing tapa genna ahi a, kiang ah, na kawite lik inla at in, chi'n a, huan leitung tuh at in a om ta chi. Leitung at in a om a, bangchidan hiam chih leh, van mipi simsenglouhte Toupa zui in a, hiai hong pai ding ua, leitung a omte toh Armageddon kidouna nanung gamsa leh, leitung kumpipate leh sepaihte, sakol tungtuangpa, sepaihte kidoupih in a, huchiin a, hon zou vek ding a, hiai mun ah Setan kokhuk toh neilou ah khum in hong om ding a. Zan a i kilah bang in a, Khrist dodalpa'n a, Khrist taktak, kei ka hi chih chih pan Khrist taktak hon mu ta ding a, i Toupan leh van mipi simsenglouh, van mi siangthoute toh, hiai mual hon sik ding ahi. Huchiin a leitang mahmah hon sik kham ding a, huai mun ah Jehoshaphat phaizang hong kibawl khe ding ahi. Huchih lai in a gamsa leh zawlnei taklou, zawlnei taklou leh gamsa, meidil a paihlut in om dia, khat a kipai nailou om ahi. Gamsa leh zawlnei taklou meidil a paihlut in hong om ding a, himahleh dragon, gulpi tek pen kipai nailou in a. Kilakna bung 20 ah hichiin a kigelh a. Huan, angel khat van akipan hong pai khe suk a, a khut ah guamkhuk thukpi tabi lianpi tawi ka mu ta. Aman tuh dragon, gulpi tek a man a, kum 1000 sung a dingin a hen ta hi. Guamkhuk thukpi ah paihlut in om ta hi. Huchia paihlut om khit in a, kum 1000 sung mawngmawng, gingtute subuai nawnlou di leh khem nawnlou ding a, kilhkhum in om ding a, huai tuh kum sang lalgam i chih hong hita ding ahi. Den chen a, a sun gen ding a. Huai kum sang lalgam a nop di dan chu kisukbuai om nawnlou di, a ziak chu a khempa om nawnlou. Gamsa, zawlnei takloute la meidil a lut khin, a heutupa uh, a kumpipa uh, Lucifer, ahihkeileh Diabol la, kum 1000 tanglou dia Toupan hen chip. Huai mun ah hong om ding ahi. Huan a i Toupan a hiai mun Jerusalem ah, Jerusalem a, Olive tang, Olive tang a hon sik ding a, huchiin a, hiai Olive tang apat in a, Jehoshaphat phaizang bawl in hong om di. Jerusalem i chih hi tang tampi ana om a, Moria tang bang, Ophel tang, Ophel, Zion, Scopus, i chih lak a huai a, Olive tang i chih kha, Toupan hon sik nang mun ahi. Huai hon sik ding a, huchiin a, i Toupan a laltutphah hiai mun a hon doh in a, a mun mahmah ah phaizang hon bawl khia in. Huchiin Jehoshaphat phaizang, a omzia chu a leitual leh kibawl thak di ve. Ei ngaihtuah dan a, i thil hitheilou i sak tampi Toupan a, i haksa a sa khiat lou ana tam mahmah. Huai mun a namte lak a vaihawmna hong om ding a, hiai mun hi di ve, vaihawmna mun a. Tunglam a laltutphah dohsang mai a vaihawmna a la gingloutute om khalou. Laltutphah ngou thupi mai a vaihawmna la gingtute om khalou. Hiai tak a chu gingtu leh gingtu lou khenna om di leh kilawm in a, Tanchinhoih Mathai bang a i mu ahi. Bangchi in a chih leh, kel nam leh belam namte khenkhiat in om in a, Toupa pahtak lohte leh pahtak loh loute, huai chu kum sang lalgam lut tak di leh lut tak loute khenkhiatna hong hi ding a. A leh kum sang lalgam lut dite hichi in a kigen a, Pathian thu ziak a, a ngawng uh sat tan omte kha ka mu ta. Huaite tuh gamsa leh a lim beloute, a tal uh leh a khut uh chiamtehna neilou ahi uhi. Amau a hong hing ta ua, Khrist toh kum 1000 vai a hawm ta uh. Huai pen thohnawnna masa ahi. I Laisiangthou in a, thohnawnna masa pangte a hampha uh. A ziak, sih nihna in a tung a bangmah hihtheih neilou di ziak in chin. The first resurrection kichi thohnawnna masa pankhak hi uh ta uh thuai. Martyr-te, Khrist gum a na site, gingtu ana thuak mualsuahte tan ding ahi. Huan a leitual mahmah leh hon bawl thak in a Toupa'n a. Leitual hon bawl thak ding a, mun sia, mun hoihloute, pakhuan munte, ahihkeileh gamkeu munte a, tuivunna, ahihkeileh park bang, mun hoih taktak hon suah in a, a lei himhim leh Toupa'n bawl thak in a, Jerusalem thupina a hong kik ding a, nidang hun dang a huai a Eden mansuah, Eden khahsuah in a, Eden thupina in hon luah kik, hon tuam kik ding ahi. Ka tangsiangthou a kisuknatna himhim omlou in a, huchiin naupang nou in a huaite a pi zungzung ta di chih hi Isaiah i mu a. Hiai Laisiangthou kon sim di. Huan diktatna a kawnggak ahi ding a, huai naupang nou a gen pen ahi. Ginomna a taigak ahi ding. Huan nge-at leh belamnou, gialbem leh kelnou, bawngnou leh humpinelkai, tuailai leh ganvak thau a omkhawm ta ding ua. Naupang nou in a pi zungzung ding hi. Huan bawng leh vompi, a noute uh a bokkhawm chiptep ta ding uhi. Humpinelkai in bawngtal bangin buhpawl a ne ta ding a, naunawi tui ne lai thangtom kogei ah, naunawi tui nek tawp guldek pak kogei ah. Ka tangsiangthou a kihihnatna a om ta kei ding a, kihihsiat leng a om nawn kei ding. Tuite in tuipi a khuh gige bangin Toupa theihna in a dim vek ding. Ngaklahhuai dan. Guldek pak om in a thangtom om leh leh hon tu lou di. Humpinelkai toh khosa khawm leh leh lauhuai lou. A ziak na thei hia? Aman buhpawl duh ta di. Tua chu a buaihuai kha sa a duh uh chu. Hiai a, nalh a nalh khat om ahi. Tuailaite a di hon gen khak om hi ua. Tuailai leh ganvak thau bang leh omkhawm thei ta di. Tulai tak a chu tuailai leh ganvak thau kha omkhawm thei taktak lou maw. Mi ui khoi lai bang a ngoi mu maimah. Min ui thau thinthen a khoi leh, a ngoi lim, a ngoi lim che. Huaiziak a tuailai, sisan hat lai, tha hat lai in chu, sa leh duh, nek leh ne zou. Naupang chik kihi lai, hilele, tu khong a leh, en leh i theihsiam simsim ta kha. An khong ne khawm a nih veina hita, thum veina hita, chi khong a doh dek kuan ngap te kha, kipak ta sim ta yu. Ya re se. Thum vei khong doh zom te chu, doh, doh, hampha lua na yu chi phi ngam ta yu. Ki upa baih mahmah leh kilawm. Meh kan Jesu khong maw chu a ne ngap lou dek pah ki leh kilawm. Tuailai nawn lou lou chihna chu hi mai. Huaiziak a upat deuhdeuh leh a mawl duh deuhdeuh deuh tawp chiang a pok khong a mawl khong chauh kine thei di leh mai thei. Huai kha i kum toh pai hi viau. Huaiziak a kipahhuai mahmah chu ganhingte duh leh kikheng di. Kum sang lalgam ah. Humpinelkai leh buhpawl a lungkim di chu. Buhpawl khong loupa khong a nek ta ka bang sa delhdel a ngaih nang maw. Gim hetlou a kiang a ne suk mai di vui. Huaiziak a Toupa tang siangthou ah kisuknatna himhim om nawn lou a, a noute uh bokkhawm chiptep a om a, khosa khawm di hi ziakin a, hiai kum sang lalgam kha a taktak a Judate program ahi. I pat zan a i gen, kik thak zual leu chin. Ahihleh, Ka mite leh na khopi siangthou Jerusalem adin bang a lametna om? Thu na man kei leh kum 70 sal na tang ding uh na chi a, sal ka tang ua kum 70 pha dek ta, kum 67 vel hita, a sal tan nung uh. Ahihleh 70 nung a bang om ding uh chih leh, nipi kal 70 om lai. Huai khit chiang a na mite leh na khopi siangthou ah thupina piakkhiat om ta di. Huai a nipi kal 70 kha 69 bei. A 69 leh 70 kikal a tua saptuamte program pai tou lel. Hiai saptuamte lakkhiat om chi a 70 na hong kizom gei dingin, huchiin nipi kal 70 na i chih tribulation gimthuakna thupi hong hi di. Huai teng khit chiang a hiai kipe khe di chu. Toupa'n a thukhun lui mi ginomte kiang a ana chiam maw, dam sawt di, lei gou luah di, ana chih chih kha hiai chu. Leitung a dam sawt leh a hong i pah sam lou in chin hiai mun luah kha di. Thukhun lui mite kha lallukhu ana chiam khol lou a, David lallukhu, laltutphah pen lou a. Thukhun thak ah saptuamte kiang a lallukhu chi tuamtuam zan in gen a nga, a chi tuamtuam, criteria tuamtuam in a muh theih di dan a gen a. Himahleh thukhun lui a chu, lallukhu lamlam ana hilou in chin maw, lei gou luah di, dam sawt di, sepgah ne kha di. Hiai kum sang lalgam a kha, kum sang lalgam a kha, mite'n a dam sawt non nei ta di chu. Jerusalem nuamsakna in a dim ding a, ka siam thak ding a, a sung a kah leh mau husa za ka hi nawn kei ding. Naungek ni sawt lou chik dam a om kei ding ua, putek a dam sung ni tangtun lou leng a om sam kei ding. Naupang kum 100 a upa in a si ding a, mikhial kum 100 lel dam zaw a, hamse thuak ahi di. Mi kum 100 bang a a dam a leh chu lamzul a si toh kibang khop a. Poine bang e hihkhial ahi diam chih mi lamdang sak di. A ziak bang, leitung Eden masa a hong kibawl khit a, huai leitung a mi masate'n leh kum 969 khong ana dam zou thou ei chu. A dam sawt penpen maw, Mathusel. Kum 969 ana dam uh ei chu. Huaiziak a mihing lifespan kichi, i dam sung kum kha kum 1000 daih mahmah dia bawl. Phet lou, khelhna bang khoih kha lou leh chu tangtawn daih di quality voi i nei. Hileh khelhna ziakin huai tangtawn quality i mansuah kha. Ahihleh, a leitual mahmah leh hiai kha Israel taktak ahi, a gam leitual, leitang mahmah. Hiai leitual leh bawl thak in hong om ding a. Huan a phet lou in a, naktak a population, Israel chi khah thei, suan leh pang neite, nasatak in hong khang di uh, hiai i theihsiam di ka deih ziak a hiai kon lak dia. Genesis a, Aigupta gam a Jakob tate hong tai lut lai a mi 66 pha un chin. Joseph a zi leh a tate, Ephraim leh Manasseh toh 70 pha uh ahi. A mak mahmah chu kum 430 sung a huai va om un chin. Kum 430 nung a a hong pawt khiat ua kha, pasal kum 20 tung, piching kia leh 603,550 ei ve. 603,550 into three chih ka hon gelh a. Amau zah mahmah numei om din hisap leu chin. Pasal kum 20. Ei society khong bang chu a koi mun koi mun a leh numei tam zaw sim ei ve, pasal sal zaw mah maw. Amau zah numei om din hisap leu chin 12,000 pha ta. Amau zah mah naupang om din hisap leu chin 20,000 lam pha mawk uh chu. Kum 430 sung a Israelte kha mi 70 apat a 20,000 lam pha zou uh. Population explosion. A khanhat dan uh. A khanhat dan uh. Kum sang lalgam a, kum 100 a phak a si om mahleh, bang hihkhial ahia? Si baih na e. Lamzul a si toh la kibang maimah a chi di uh ahihleh, mi kum 1000 dam leh a pun hat di dan uh. Pute'n leh ta nei, a tute'n leh ta nei, a tate'n leh ta nei, tusawnte'n leh ta nei, nei sausau di. Population a khan di dan. A ziak, a lei hoih di, a huih siang di, a nek hoih di, thauvui thautang leh natna hoihlou tengteng kihah siang vek di, a khemtupa lakkhiat om di, hileh khelhna chu om lai di, leitung ahih ziak a. Vangam hilou ei, kum sang lalgam i gen kha. Hiai kal kha ngaklah huai mahmah. GBC a class lak, hiai class ka lak lai in a, kum sang lalgam chiang a maw, hiai i campus tung bang leh artificial lake khong leh om kei di, kua'n a gen ngam. Hiai GBC campus tung khong a leh long in i tai kei di leh kichi ngam tuan lou hi. Hon bawlbawl di om mai khong di hi aw. Nidang a Tuithalui chu i kisil sekna kou khong. Naupang om moh deuh a fel deuhte maw. New Lamka pat kuan vengveng Tuithalui hi a Saron khong ai kei deuh ai khong. Tua kha dam pian a suak ei chu. Hichi tuk a i nekguk nung a leh dam om vai ve. Huai hun chiang nekguk himhim omlou di. Budget tengteng maw, defense budget dia sum sen ngailou di. Gam tengteng in tu tak a kha, more than 50, za lak a 50 sang a tamzaw kha defense a zat uh kha. America te bang chu 70% lam phial ei ve defense budget a zat uh. Gam tengteng leh ngai kei, nam tengteng in leh defense a dia i sum sen sang thou ei aw. Thautang khat tax i chih chiang a zang a val leng pawt chet. Trrr, chih leh chu a, zang a ngen pawt ziahziah. Defense expenditure san khiat dan. Uniform ngai, khedap ngai, tu chiang bang a khutbuh ngai, banglou teng ngai. Huai tengteng defense budget a pai chu. Huaiziak a gam a leh hi, nam a leh defense expenditure sang mahmah kha. Kum sang lalgam a, huai a mi kidousaktu, mi kinasaktu pen tanglou dia kum 1000 sung hen chip om di. Kokhuk toh neilou khiat di om, nei khiat a om di ziak a. Kuamah kina nawnlou di. I thaute khong mei chia chih di hi ngal kei leh zatna hang om nawn mawngmawng lou di. Huaiziak a vangam chu hi nailou. Hileleh i chih bang Toupa'n a thukhun lui mite kiang a hiai lei gou luah a, hiai lei a a nopna, leitung thupina taktak zar, a zar zou diakdiak ahih ziak a, ana thuchiam a tangtun ngai. Huai, ana tangtun nang ahi. Himahleh kum 1000 a hong bei chiangin a, kum 1000 a hong bei chiangin a, bang hong om hiam chih leh hichi'n a kigelh a. Huan kum 1000 a hong bei in Setan tuh tanna in akipanin khahkhiakin om dia, leitung a kil li a om namte, Gog leh Magog khem a, amau toh kidouna mun a pi khawm ding a, amah a hong paikhe pah dia, a tamdan uh tuipi piau nel bang ahi ding a, leitung vailam khak suakin a paitou ding uhi. Huchih lai in a, huan, mi siangthoute khopi giahphual leh khopi it a kimvelin a um ta ua. Huan van akipanin mei a hong kesuk a, amaute a na zou vek ta a, Diabol tuh meidil ah, meidil leh kat, mei leh kat dil a paihlutin om ta. Hiai ve Diabol a dia leh a tawpna. Den in a kum sang lalgam kipat dekin a gamsa leh zawlnei taklou paihlutin om a. Tun a kum sang lalgam nungin a, Diabol paihlutin hong om nawn a. A lut di tengteng lut kim ta. Juda laikhak a angel khenkhat kha hen a om un chin, khenkhat huai vaihawmna ni maituah dia chain a om un, khenkhat kha kolom ahihdan hon gelh a. Tun a, hiai tan a kha a destiny uh, a tangtawn tan di uh hong chiang ta hi. Huchih nungin a, huan ngaiin ka et leh, laltutphah ngou thupi leh a tunga tu ka mu ta. Huan misite a neu a lian huai laltutphah ma dingte tuh ka mu ta a. Huan laibu a kihong a, laibu dang hinna laibu leng a kihong a, misite huai laibute thil a kigelh, thil kigelhte akipan a thilhih bang ua vaihawmsakin om ta un a ten di. Hiai white throne judgment, laltutphah ngou mai a vaihawmna kha a nasat di dan chu. Misite chi ve, mihingte chi nawnlou in chin. Tangtawn hinna neiloute gen hi din i gingta a. Theologian Laisiangthou sutte lak a leng ngaihdan bangzah hiam a kisel theihna om a. Khenkhat in a gingtute tel lou di hi chi leh, khenkhat in mihing tengteng tel di hi chi. Hileleh i Laisiangthou thumal a hong kizang misite kichih ziakin a, en chu tel gingta lou lou i hi. Bangteng leh i tel khak tak zenzen a leleh, a hon gumpa di, hon gensaktupa di, Jesu Khrist nei i ziakin a patauh nang a om kei dia. Himahleh hiai mun a, a gensaktu di neiloute dia, a lungkham lamhuai khiat didan. Laibu hong kihong din chin. Khat hinna laibu leng hong kihong di. Min a, hinna laibu a min om hia chih hon check di uh, om kei leh, hiai laibu pen pansan hong kigelh di. A nak mu uthuai lou dan, tu leh laibu i chih bang a dia mai thei kei. Tua leh laisim i ve bang a maw. Bang a lai hong kigelh maimah tai ve aw. Daniel hun lai mah hong bang dek zazen maw. Mene, mene, tekel upharsin gelh lai khong mah. Lai i chih kha, mi tengteng sim theih dia, kikap khi maimah tai chu. Ngaihtuah di leh, Toupa'n a na ngaihtuah teng, na nasep teng, mi muh dia, mi muh a i sep toh, mi muh lou a i sep tengteng, hon kap khe leh, a muh nop lou a tam didan. A mak dan chu. Ei mahmah thugenna khong, koi hiam a va pawt in, i pawtna TV khong, i thugenna khong a khah mawk uleh, i om lem a lem lou zaw. Va kimu uthuai lou khol het lou. Hilele huai chu a hoih pen lai. Na hoih i sep penpen lai, lai zaw mai uh. Chia leh i va ket taktak a leh maw. Thugen bang siam va kisak luat khol lou om. I aw bang chiang lou lou bang sak maimah om. Mak a mak ahi. Ahihleh, huai na hoihtak Toupa deihdan na i sep lai leh kiawlmoh, kideihkhop lou a om lai ahi a leh. Na gilou i sep laitak hong kikap khe leh, na en ngam di ua? Hiai a khenkhat in a, gingloutute chauh ding di hi chih chiang ua, a khat teng in, theologian dang teng in dotna chu. Huchi leh bang a vaihawmna poimohna? Gingloutute chauh di leh chu a verdict, a thutanna di theihsa i voi. Vaihawmna hi thei dia, vaihawmna hi thei mah kei chih a panna uh in chin bang ziakin. A thupukna omsa hi tawk leh leh, hiai Great White Throne Judgment, laltutphah ngou mai a vaihawmna omlou hileh maw, mi in a Toupa mohsa di hi chi ve. Bang ziakin, Toupa, na min a thu kigen a, na min a hiai khong huai khong va kisem a, na min a hiaite huaite ka hih ve leh Toupa chi di uh, Toupa kia phunphun di uh hi chi. Missionary thohlawm leh hiai zah kithoh a, khawmpi damlou zen a kihoh a, i hih gengen di. Hilele, a omzia tak, Toupa dan toh kituak in a i gamtatna hia chih hong kikap khia a, ei mahmah i mel i lim dawk in a, projector zang in ahihkeileh, Toupa'n a ei mahmah i hi chih i lim hon kiensak leh chu, unaute, en bei zou lou di hi, hotdam lou te'n. En bei zou lou di. Toupa, ka ut nawn kei, suah nawn ken, ka ut nawn kei. A gawtmun ut man hilou a. Huai a Toupa siangthou leh van mipi siangthoute mai a zahlak mualpho kisa, ei leh ei leh gawtmun a kilut mai di dan kilek lawm. Unaute, hiai ahi a chi zauhuaina tak. Huan a hiai mun a ding di kha. Thil thum om in chi, a piakkhiatna thil thum om chi. Sihna, tuipi leh misi khua in a kepte uh hon pekhia kichi ve. Kilakna bung 20 a. Misi khua, sihna leh tuipite'n a kepte hon pekhia, huai pekhia chih thumal kha, makhia, divorce, kima chih thumal a root word kibang. Bang genna hiam chih leh, sihna, misi khua leh tuipite'n maw, a kepte uh kem ut nawn lou, nolkhia. Hi kon deih nawn kei, pai o, na pate'n lam a pai o chi a, pasalte'n a inkong a a kaih a kaih pawt a, sawn a sawn pawt toh kibang a, tuipi, sihna leh misi khuate'n huai misite kem ut nawn lou chu. A chi zauhuai dan, ka ut kei, huai a, Kilakna laibu a, zan halai gen sa. Mualte tangte hon delh un, hiai Toupa belamnou thangpaihna mah kua ding ngam dia chih chu, hiai mun a, a nep hong hi lai di chu. Ut mahmah kei leh chin leh a langtang a. Huaiziak a chu thil tengteng Pathian mai a vuaktang, a hawm a, muh pailet bang ahi chi. Unaute. Huai leh a evidence dia maw, laibu kiphen di. A ziak na thei. Pathian kha thil tengteng thei Pathian ahi voi, omniscience. Thil tengteng thei Pathian ahi chu. Laibu phen kei leh leh gate vaihawm khial lou himhim di pa ahi. Hilele bang ziak a laibu phen ngai hiam i chih leh, laibu a thil kigelh chu a evidence ahi chu. Huaiziak eive, inn mun khong i lei chiang a, pakka, patta. A patta, a pakka, i kepna. Huai a kigelh a, suai hong kigelh a, suai kai a, a leitu, a zuaktu, ahihkeileh huai a theihpihtu'n suai hoihtak hon kaih chu. Kip mahmah bangteng gen leh leh huai a patta neite. Huai voi hausate'n a nuam a sak uh. A gam patta kem tuh chiang a, mipi tam in tam leh leh patta kem loute'n thu i neih theihlouhna uh huai chu. A written document kichi, a chianna. I gen khol leh chu ka gen kei chia, i sel hat deuh leh gen talou zen chia pang thei chu. Hileleh a written a hong om, a gelh thu hong om chiang a, pang vual lou chihna hi. Unaute, huaiziak a Toupa mai kisel vual lou di ziak a, tua na kibawl lem kei leh, khatveite kipuang thouthou di na hi. Na kipuan huai a, kisik a, a phattuam nawnlouh nung a kipuan sang a maw, Toupa mai a, i khelhnate puan khiat mengmeng a, ngaihdam nget mengmeng kha, Toupa'n a hon deihsak zawk dan ahi chih i gen ut ahi. Laibu pansan in a vaihawmsak in om ding a, huai khit chiang in a bang hong om ding em chih leh, huan, sihna leh misikhua in, tuh meidil a paihlut in om ta, hiai tuh sih nihna hi, banah, kuapeuh, hinna laibu a kigelh a muh louh uh tuh meidil a paihlut in a om ta. A lithuai penpen hiai. Hinna laibu a kigelh. Min dawk lou, min omlou tuh meidil a paihlut in om ta. Khatvei Sinzawl apat a program zang khin paisuk local chairman toh, pastor toh, upa pa Khaipu toh, tonsuk, Mualnuamte gam vel ka tun ua, hinna laibu a min bangchi kigelh diam mah diam maw chi. A Bible lei nawn zen lou ngaihtuahna suangtuah chiam nuih la bang sim a saupi gen khawm kha. Min kibang khong tam a tam di hia. Chih khong gen ve ung aw. Min kibang khong tam a tam di hia. Pathian a dia chu nak buaihuai lou lua mihing i ngaihtuahna maw. Huaiziak a identification kichi Pathian bawl hi'n chin. Amah chu nak buai lou lua tel. Ka gen gen lai ua. Thuang tam tungsuk dek tak khua Mualnuam ken sang mam. Lam koi a steering hong fail. A khang a leng kha suk dek mahmah. Tolh zenzen mai. A brake mat in leh omzia nei nawnlou hiai buan nal tung a tolh kha ka hih chiang. Ahihleh lam kil a ka khawl kha chet ua. Leng khe lou chu ki thu kigen lai ven mai. Leng khe suk lou chu huai lam ah chi suk vengveng di. Ka kichiam nu. Hinna laibu a min kigelh dan i gen gen ua. Va check taktak dek i ve leh. Va en chian dek taktak maimai ve leh ka kichi. Unaute, Pathian buai lou ahi, hinna laibu a na min a gelh di dan. Na min kibatpih tampi om leh leh, nang min, nang hihna leh, na vengpa hihna, na zawlpa hihna, na zawlnu hihna, nak theih buai lou lou tel hi. Huaiziak a, Toupa'n a chiamtehna, i gen bang hiam chih leh Toupa'n a Kha Siangthou a chiamtehna, huai Kha Siangthou kha tatna ni a dia chiamtehna hi voi. A hamphathuai khiat dan. Tatna ni hon miss mahmah lou di, hon theihkhial mahmah lou di, rapture a khat mah leh hon maih lou di ahihna kha, Kha Siangthou hon kepsak apat hon dok khe di chu. Huaiziak a hiai hinna laibu a min kigelh kichi hi. Unaute, kei leh a bu va en lou ka hi. Nang roll number bangzah na hi, serial number bangzah na hi, va chih theih zat hilou hi. Va check leh ngai kei himahleh, kuapeuh tapa nei in hinna nei. Kuapeuh tapa nei in hinna nei. Tangtawn hinna na nei uh chih na theihna ding hiai gelh ahi. Huai tuh chiamtehna hiai ahi. Tapa nei in hinna nei chia Jesu Khrist a neite'n tangtawn hinna nei ahi ziakin Toupa mit i phat ahi. Huai ve i hamphatna. I theihbat louh tam a tam om. Hileleh i theihbat, i san theih dia Jesu Khrist mihing kam a hong kilui khia in chin. Muh a muh theih. Mitdelte'n leh a muh theih, bengngongte'n leh a zak theih dia Jesu Khrist san theih dia hong kilui khiat kha, tangtawn hinna kipatna na hi chu. Huai hi a ngaklahhuai mahmah ahi. Ahihleh huai a, hinna laibu a min kigelh a kimu loute chu tangtawn meidil a paihlut in om di ua, huai tuh sih nihna hi. A huphurhuaina mahmah hiai tangtawn meidil kha, a pawtna hang om nawnlou voi. Nalh ka sak mahmah chu. Gamkang khong, louhal khong a, gamkang khong a, mi a katlup chiang a kha, A meikuang in a hul khak man ma si ahi chi. A kua si sa in leng gen a diam a. Kisi man zel ahi. Thei siam. Mi gamkang in mi a hul lup te kha, a meikuang in a hul ma, a meikhu in hul lum ahi chi un chin. Kuan, kei leh ka si kha, huchi dan ka hi chi a diam a. Hilele i gintak chu, dik thou in te a oxygen teng hong kila bei di, hong kihal bei di chiang a. Ahihleh tangtawn meidil a bang. Meidil a bang. Muhna lam tengteng ngaihtuah duh. Lamka kha mual in a um kimvel ahi a. A sung tengteng meikuang in om henla, New Lamka khong om in a, huai a, Tuibuang hoh di chih leh, kua pai peih di hiai meikuang lak ah. Pai kei leh lak ah, muhna lam tengteng kang. Kiang a om tengteng kap. A min himhim leh peihhuai lou hi vo. Gawt mun hi top in chin. Damdawi in a om leh inn in vang lak leh kining lou mahmah hia maw. Topa chu discharge di bang kingen khong hi chu. Tua chu a min himhim leh khawl mun leh hilou ahi. Tawldamna mun hi zenzen lou. Gawt mun ahi. Gawt mun kha a dahhuai mahmah na tu bang hiam chih leh hamsiat thuakte a dia hia. A nihna, Diabol leh a angelte a dia kibawl. En ama thu, Adam apat a i na zuih khak ziak a huai tangkhawm i hi. Hihnatna meikhu tangtawn tangtawn a zam tou dia. Gamsa leh a limbete, kuapeuh a min a chiamtehna nei phatin sun leh zan tawlngakna nei kei di uh, a lit thuai thu maw. Tawlnga lou. Tawlngakna nei hetlouhna mun a. Lamet di om nawn mawngmawng lou, tua damlou khong i om a. Khovak kal i ngaklah theih kha i tawldam ei chu. Khua hong vak mengmeng leh hoih di i chih theih chu dan om tak ei. Hiai hun a chu lamet di khat leh om nawn lou. Ni hong suak mengmeng leh chih di leh om nawn lou. A ban ah kingaihsiatna, kisikna. Aw, Pathian thu ana za lou hi, la hilou ing a huai lai, aw, ana chi mai leng. Minute khat bek, second khat bek, ka hun ana zang dik hi leng. Unaute, hiai gawt mun lauh ziak a maw mi tamtak piangthak uh ahi. Khamangthang it tamtak maw, vangam a kai di uh kideihsak sang a, gawt mun a lut di uh a phal louh ziak a khamangthang it tam zaw chi. Tuma in a suicide note. Projector ka zang sek ai leh leh tunin kon zang, kon zat lou sawm a. A thugelhna nu, kei tuni apatin gawt mun ah ka na pai ta di aw. Lem na sak leh ka naute bek kei kiang hong pai lou din an. Na ka sak mahmah chu. Gawt mun gingta lou a kithat hileh chu thu tuam sa ing a. Gawt mun a om chih thei a, huai gawt mun a pai dia thupukna a lak mahmah kha bangchi thei a thei a diam chih. Tutan na ka sak khat om hi vo. Huai message. Tuni apatin a gawt mun ah ka na pai ta di. A naute chu deihsak sam lou. Lem na sak leh ka naute hiai mun a hong pai louh nangin a. Ana hilh in aw. Unaute ngaihtuah khial hi ve aw, i sanggam nun. A suicide note chi zauhuai ka sa. Ngaihtuah khial hi. Tuailaite, vangam na ngaihtuah bat kei leh leh maw gawt mun om taktak ahi chih bek ngaihtuah dia tuni a kideih i ve. Chiamnuih bawl ken, point of no return, kik nawnlouhna mun ding ahi aw huai mun. A kik di leh chu poi kei a, va test zual a, kum 100 khong a va thuak dia, hong pai nawn inteh chihte hileh chu a dan om lai, thuak a kik chih om nawnlou dia, kikhak liam di chu ngaihna om lou voi. Huaiziak a maw unaute, khatvei lungkham zual khong, khatvei ngaihtuah khelh zual khong in a, kithah di sawm pahpah kei di, na ut nawnlouh chiang a leh kik nawn theilou di vai ahi. A litsakhuai mahmah chu hiaite thil tuah ahi a. Den chiang a, Toupa vaihawmna mun a, i thil hih ahi bangbang hong dawk din chin. A hong dawk khiat chiang a bang hong om diam chih leh, mi'n a kisik di chu. Toupa mel muh leh ut lou di uh. Hilele amau deihtelna a pai nawn zenzen lou. A dam sunga a deihtelna uh, a hun zat dan bangbang uh vaihawmsak a om di ahih ziak a kuamah kihehpihna om nawn theilou. Hiai mun a maw, tulaitak hehpihna hun a ding i hi unaute. Himahleh, hiai mun a maw, hehpihna vaihawmna hilou in chin maw, diktatna a vaihawmna mun di ve. Ahi hi a kithuk kikna mun di ta. Grace mark kichi om nawnlou di. Hehpih a kitheihsiam hamham chih omlou di. I hih bangbang hong dawk khe dia. I sep bangbang thei khe, lah khiat om dia. Huai teng toh, oh, a phu mah kei ve. Gawtmun lut tak mah kei ve chia ei lam kisiam louh tanna. Tangtawn dong a kisikna bei theilou toh hiai gawtmun lut di kankan a lithuai omlou ei. Huaiziak a khatveivei i gamsung politics khong i ngaihtuah chiang a, hon hichi huat bawlte, hon hichi gal bawlte thah vek suk di bang a hoih suk hileh kilawm ei thu dia. Hilele hiai a thuak di uh i va ngaihtuah hial chiang a, na mahmah sak zel om. A thum dia dan buai buai huai maw. Toupa nang thu thu nang a loh di dan na loh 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 mai aw chih mai maw. Unaute'n di, a than uh a sih louh a, meikuang a mit louhna. Meikuang mit lou, than si lou mun a, i ta i naute'n hon thuak di hong kap di chu. Lainat huai ka sa. Pastor te ka tan uh a nuam lou mahmahte lak a khat chu maw, mahni leh mahni hinna kilate luang tung a khamuanna thugen dia kiseh haksat dan. Ka thei gige. Amah leh amah kithat. Khamuanna thugen hon pe mai zeng a. Bible sim di leh omlou, gen di leh thei mahmah lou, a message di omlou, en leh vangam a kai kei di chih kha gingta tinten mai chi Laisiangthou gelh dan a. Ei leh kikhamuan lou, khamuanna thu va gen chu. A tawp a, a loh di dan dang theilou lah ei tung tu maw ka hih chiang a. A program bawl lai ki omlou, a omlou penpen tung hon koih uh. A tawp in a, hotdamna thu ka gen ta a. A misi tungtang mongmong khatvei leh gen kha lou. Kei leh kei ka kilepkhiatna a siangsiang. Gen di dang omlou i chiang a. Unaute ka gen ut om hi ve aw. Na ta na naute ngaihtuah di. Zankal khat i tate chisat leh kithuak zou lou sam ahi. Taten ka gil a kia leh chi leh thuak zou lou. Hiai mun a chik mah chiang a an ne nawn ngeilou di uh ahi. Chik mah chiang a tui dawn nawn lou di uh. Tui tak khat lel leh maw, Pu Abraham aw, huai na kiang a Lazar hon sawl inla ka dang a tak lou mahmah. A khut mong in tui hon khoih henla ka dang toh khatvei chauh hon khoih vot sak hen. Phal lou. Nou leh kou kikal a guam khuk thukpi om kikawm vual lou. En di. Tui tak khat dua tawi leh leh a khut a hul khin kei dia, meikuang in hul khin di voi. Tawi theih vual louhna mun a unaute. Huaiziak a tangtawn meidil ngaihtuah in a khamangthang lam nga thak leh chia kichial i ve. I saptuam project a poimoh penpen zaw hotdamna chialpi mai thouthou i kha. Building leh bawl di i bawl zoh dan in a. Van thak leh i lei zoh leh i lei di. Hilele maw major project chu hotdamna ahi gige di. Ei kia hotdamna hilou a, a za ngeilou, a kikawkmuh di omloute kiang a mission na i puaklut di kikhawl theilou ahi unaute. Haipih zen mah sep ngai ahi. A ziak chu tangtawn gawtmun thuak ngap huai lou luai ziakin a. Tomchik ngaihtuah unla, na innsung uh na kim di ua. Na kim di ua. Tukum ka kipah mahmah mun bangzah hiam ka gen kon gen lai mai di ka kipah luat in. Tukum ka kipah mahmahna khat maw. June kha in a Central Lamka naupang chialpi ka nei ua. Thugen in a kion seh kha ua hamphatna ka tang a. Naupang chialpi ka nei ua. Ka tate lak a neu pen hong piangthak a, Toupa min ka phat ahi. Baptisma tang a. Theikhial, bukim lou, theikim lou ziak ahih kei leh kou innkuan chu kim man, kim ta. Pathian kiang a ka nget gige, ka tangval a ka nget, ka kiten tung ua ka nget Toupa'n hon dawnna chu. Toupa gil a gah gou tan hon pekte khat mah leh khahsuah lou tangtawn. Hinna lut din. Hiai chu nang thu leh ka chi ut kei, kei thu. Unaute, ka tate'n officer hong hi leh ka deih. Sepna lohching hong hi leh ka deih. Ahihkeileh zi hoih pasal hoih mu leh ka deih. Huai tengteng tungah ka deih penpen chu tangtawn hinna a neih dukan a ka deih omlou ahi. Nau ngek hiam, naupang ka va thumsak chiang, ka thum khakna, ka loh khakna chu, Toupa tangtawn hinna muh phal teitei in aw chih ka va ngetsak sek ve. Pastor te, upate i thumna mah lam aw, a poimoh penpen huai hi ve aw. Toupa hiai nau ngek. Leipha vua, lawmpha pia inla, vualzawlna pia in, huai hoih lua. Hileleh huai tengteng sang a, Toupa hiai nau ngek maw. Tangtawn hinna nei ding a nang Jesu Khrist Lal leh Hondampa sang thei din hun pha pia in. Huai sang a poimoh zaw omlou. Tua i leitung damna zaw kum 60, 70 a dam a zou di hi leh la. Hileleh tangtawn om ahih ziakin a unaute, huai lam nga din i kingen ahi. A tawpna pen tung dek hita. Ahihleh, huai nungin a tangtawn meidil thu hong kigelh khit in a, huai ni chiangin, van khawng nakpi taka gingin a mangthang ding a, thilbulte khawng mei a haltuin om ding a, lei leh a sunga nasep omte a kangmei ding, Peter laikhak nihna bung 3 chang 10 a kigelh a. Hiai thilbul kigelh kha, elements of the earth kichi. Gentehna chi, sodium chloride, NaCl, element sodium, sodium leh chlorine, huaite kigawm khawm in chi kichi. Tui, H2O, hydrogen leh oxygen elements te kigawm. Huai elements te kha, huaite nasan hong kikhen a, thilbulte, hiai elements of the earth kha, hong kikhen din chin, huaite hal beh om di ve. Gentehna in a tui, H2O, hydrogen leh oxygen a kigawm chiang a tui. Tua meiphelhna kizang. A hydrogen teng tuam koih inla, a oxygen teng tuam koih di, tua science te'n i hih thei voi. Misi dekte oxygen chauh i pe thei voi. Scientist te'n hih thei chu. Ahihleh huai tuipi a hydrogen elements teng leh oxygen elements teng khen lechin kuang di voi. Gawtmun, gawtmun di patah huai lou lou tel tui bang leh kuang mawk di hong hi leh kilawm ei chu. Huaite nasan hong kang bei di. Bang ziakin Toupa'n a maw, lei masa leh van masa tengteng a hal siang hong ngai in chin. Huchiin a lei masa leh van masa hon hal siang a. Huai khitin bang hong om hiam chih leh, huan, van thak leh lei thak ka mu ta. Kho siangthou Jerusalem thak, mou a pasal a ding a kizem, bang a bawl zoh in om ta. Pathian akipanin van a hong pai khesuk ka mu ta a. Huan, Pathian biakbuk mihingte laka om ta hi. A lak ua teng dia, a mite hi ding ua Pathian in ompih dia, a mit ua kipan khitui a nulhul dia. Huan sihna leh lusun leh kah leh natna himhim om kei ding, Toupa min i phat ahi. A zohna lam a nopkhiat dan i Laisiangthou kha. Sihna, lusun leh kah leh natna himhim omlou di. Kho siangthou, Jerusalem thak, kulhbang thupi leh sangpi nei, kong 12 a nei a, huai kongte tungah Israel ta 12te min a kigelh ahi. Huai kongte chu suahlam, tumlam, simlam, mallam ah kong thum chiat a om ua. Kho kulhbang nuaiphah 12 a nei a, huaite tungah belamnou sawltak 12te min a kigelh ahi. Huan a kongkhakte tungah namte min a kigelh ding a, huaite ah chingtu angel in a, en in a, angel in en in a. Hiai namte, nam chih in a amau nam min kigelhna mun ah, amau namte paina mun ah, amau namte kongpi ah a hong lut chiat ding uh ahi. Kilakna bung 21 chang 15 apat 17. Khopi mel 1500, kulhbang feet 250 a sang, limlang muh paisuak theih bang ahi ta. Belamnou in huai ah vakna, huailai biakin leh khawnvak ahi ding a, belamnou vakna in a huai a tanvak ta ding. Belamnou hinna laibu a kigelhte kia, a min uh gelhte kia, huailai ah a lut ding uh. Hiaite hi van Jerusalem thak vai ahi a. Belamnou hinna laibu a min kigelhte, amau kongpite a lut ding ua, huchiin a hiai Jerusalem thak ah nuamtakin a hong khosa ta ding, i khosa ta ding ahi. Ahihleh a lai a bang hong om hiam chih leh, hinna lui crystal suang bang a siang, Pathian leh Belamnou laltutphah apat a hong luang khia. Huan khopi laitak a luang suk a, lui gei ah hinna singkung khat teng a gah a teh leh namte damna om hi. A nak nop khiat di dan vangam kichi. Namte'n, kumpipa tuamtuamte'n a thupina hon polut ding ua. Belamnou ang apatin a tui siang kilkel hinna tui hong luang khe ding a. Khopi laizang huai leh, a khopi leh limlang muh paisuak theih bang khop a siang kilkel a. Huai mun hong luang ding a, a kiang a sing hinna sing hong kiphah dia, hong pou ding a, khat teng a gah ziahziah mai a tehna san leh namte damna sing a hong hi lai ding a. Huai mun a natna kichi himhim om nawnlou, hamsia himhim leh om nawnlou in a khopi thupitak om di. Hiai a, Kilakna laibu a dotna om kha nak sek khat kon dawng de. Ka dawng dik hiam a. Huai a namte'n, kumpipate'n, leitung kumpipate'n a thupina hon polut di uh kichi. Kumpipate thupina hon puaklut di bang a chih dotna om nak sek a. Tua leh hon dong gusim om di ve, tua na lungsim a maw. En kumpipa i ngaihtuah chiang a lallukhu toh kingaihtuah khawm in chin. Laltutphah toh kingaihtuah khawm ei ve. Genesis bung 1 en duh. Toupa'n maw, ei kha kumpipa uktu hihna hon piaksa hi kha. Dominion, thuneih khum, overrule, neih vaihawm khum dia, Toupa'n a huai kumpi hihna chi hon piaksa hi chu. Hilele, theigah i hon nek a, khelhna i hon khoih apat a, huai thuneihna, tungnunna khahsuah hi ve. Ahihziak a Pathian lim leh mel batna pen mang hilou in chin tarnish. Kigitsia ei ve. Ahi bang tak a dawk khe zou nawnlou. Gentehna in hichi lou in gen leng. Khamtheih hihte kha, a mai hong dup di. A mel hong mual di. Hon hih sawt deuhdeuh di, vom leh hong vom gawp khong di, tawp chiang a a emsa mah bang. Huai bang. A damdawi un a zoh ei chu. Hilele kua hiam hong piang thak dia, awl a hong kikem thak di, a sung hong dam di, a mai hong tang thak di, hoih deuhdeuh, hoih deuhdeuh manoh ei chu mihing in leh. Glorious return. A thupina kik ei chu. Ahihleh hiai leitung kumpipa dia Toupa'n hon bawl hi ve eite, na theisiam uh hia? Leitung kumpite dia bawl a om hi ve mihingte. Thilsiam tengteng thuneih khum a, kumpi bang a, amah toh kithuah a, ama sik leh tang a vaihawm dia bawl a omte'n, i kumpi hihna khahsuah hang a, tua malaria, thokang a neu pen, ganhing a neu penpente lak a khat, huai hik khong thuak zou lou si ta voi. Malaria khong, dengue khong chih maw. A buaihuai dan, i ihmut laitak a hong kei ahih chiang a la betlup theilou. A huaite sihpih khong hita voi. Ahihkeileh scrub typhus. Sahik keih khong a si. I kumpi zoh nawnlouh dan. Huai, hiai mun a i lut chiang maw, kumpipate'n i thupina, a glorious lost, huai i sukmang, John Milton pau kon khel de, paradise lost, paradise i sukmang, paradise regained. Huai paradise mu kik ding a, a kumpi hihna, thupina toh, i thupina taktak Toupa hon bawl a huai, a glory, a shining taktak toh lut thak di ve Toupa min i phat ahi. Ngak lou. Lallukhu khong hi mawk lou kha ia, a kha. Kumpi chih chiang lallukhu laltutphah toh ngaihtuah. Huaite maw a taktak a deih lou din. Hichi'n kon gen de. En thupi sa lou na maw, dam ken lan maw, an ne zou lou in om dia, lallukhu na bang dia. Lallukhu thupi louh dan thei khe di nei chu. Sum khong deih mahmah na di chin a maw, damlou na lupna ngak di, na sum na zat nak na theih nawn tak leh. Huaiziak a thupi taktak i chih sum leh pai, gou leh gam hi zenzen lou in chin i hinna hi ve. Pathian lim leh mel bang a i bawl pen, huai thoukik taksa, resurrected body, Jesu Khrist batna i hon a tuam kik taktak a om chiang maw, kumpi thupina a tuam thak a om ta di ve Toupa min i phat ahi. A ngak la Ngaklah huai dan chu. Ngaklah huai mai huai. Unaute, huai dia Toupa'n hon bawl in chin, van gam tang ding a, hamsia himhim om nawnlouhna mun a Toupa'n a, ei a dia hon koihsak mun ana om hi ve aw. Huaiziak a, unaute, hiai kumpite'n a thupina hon rit gei in du, hon lak kik du hiai en du. A khe na en uh. Na mu maw. Kipahpih sia mu sa lou mahmah veng aw a lawmte'n a. A khe sutan kha chu i di. Sik koi ngiungiau bawl sak koi chu. A mu chiang lou na om ua leh. Sik koi ngiungiau huai kha amah leh pai thei ta. Kipak lou mahmah lawmte ban. Nam sang zaw deuhte'n zaw. Neu kha vual chi tuam deuhte leh kipahpih dan siam ve uh maw. Ei lak khawng leh kal puk sese pawl bang. Sawn puk sese pawl bang ki om di. Amau chilou in ve chia pa kipahpih koi tonton mai. Leh ka ngaihtuahna hiai om hi ve unaute. Hiai ka muh chiang a. Mun bangzah hiam a leh hiai lim mahmah va zang va lak kha kai. Ka ngaihtuahna, aw, hiai nu'n sik koi ngiungiau khe a bulh khong hi chituk a kipahpih a school kai bang thanuam a lawmte toh chi mai zen. A khe taktak bukim a hon silh chiang nuam a sa mah di Toupa min i phat ahi. Unaute, hiaite group en du leh ka team te. Ka ngaihsang mahmah group khat ahi hiaite loi. Dena i gen gen te loi. A lak ua i om leh a nop dan. A nop dan. Kingaise mahmah di group ei a dikdik a. Hilele Jesu Khrist nei un chin maw. A lak ua kidam hi ve. Ei, mit, bukimlouhna, mit apat ahihkeileh lusip apat khen nuai tan, bukimlouhna nei leh, kingaisia hin bang ngap lou. Mungboi tuna US a tung nawn ta. Mungboi kha maka maka. America hoh maksa ka lei tho. Table tung sak khat a tu sak un chin pau. Pau zauzau, pau zau chia lan sak ka kal zel. Mi zou mahmah tua leh kha guk om de kuan. Kha guk bang hi di la han chiu chia interview na hi lele chu Toupa'n a pha lei. En di. Amau pawl kha. A hong kichiam nuai leh, a dop a kidawm lou sam uh. Kou teng thum. Mungboi toh, U Thangmuanthang toh, Pau toh. Aizawl va hou. Aizawl mi thum hoh, nin mu lou. Khat in sik kha lou. Ei khong chih leh chu kichi ngam chiah lou di. Amau kidawm himhim lou kichi. Bungpi lou na chialpi dion, kem a thugen dion zon uh. Ka hoh pat nang. Bungpi lou kha, Aibulon khong, ahihkeileh, sau sim khia pai di na hi chi. Khia pai di leh chi, walking khong na pai, exercise bang na la phot. I hoh man ma, hiaite lawm ta va hoh uh chi hon hilh uh. Kena, kena Thangsuan Pau khong. Pau. Bungpi lou hoh maw. Va hoh ngei sawm nuam mahmah chi nui lualua. Ka resen nou na hon en huphur i gen ngam nawn mai zen kisak fitfit ngai. Ahihleh ka kik lam a kha program zom. Na lamlam hon kha di ka hi uh tu pa chu. Huchia uh, na lamlam hon kha di na hi uh leh hansip lam i tawn uh. Hansip mu kha nailou chu ka muh pat nang in chin. Hansip lam tot leh a theisa ten chu lin sim di nei viau maw chih thak phi ngam maw gamla zaw zek ana hi. Aibulon lou lam pang a. Hilele huai ka tot uh kha manpha ka sak mahmah. Huaiziak ka kon gen ahi. Ahihleh, lampi a hong khate toh ka houlimlim ua leh, hiai, i tua, hiai lawmte loi va phak thu gen viau. Ang pha mah uai, khalam a chu ka tui mahmah ua chi, Mungboi in soisa. Mungboi, naungek puak a puak la ut lou. Mi liang lou a tu. Chiamnuih gengen zaw mah ei a nuai khol kai zen a kipai. I unaute'n. I unaute'n. Ei sanga amau khong in maw, Jerusalem thak chih la khong sak ua leh chiang zaw. Pu Zadawla te khong in Jerusalem thak la khong sak ua leh chiang a chiang ei ve. En, le sa leh leh chiang thou leh ei a kha a chiang lou khat om ei chu. Kingaklah taktak zou lou ei ve. Amau chu mitdel om nawnlou di, Jerusalem thak a chih khong, van Jerusalem thak hon gen chiang ua, amau a di gen neilou mahmah. Gen neilou mahmah, chianglou mahmah in chin, huaiziak a nuam ahi. Huaiziak a unaute, bang a problem om om hia le. Huaiziak a i Laisiangthou leh i chialpi, i Laisiangthou leh Genesis bung 1 a bukimna. Oh, a en a hoih a sa mahmah, a en a hoih a sa mahmah chih hong kipan in chin. Kilakna bung 22 hong tun a leh, hoih a sa mahmah a hong kik hi ve aw. Genesis bung 2 a bukimna, Genesis bung 21 a, huai a a hoihsak mahmah hong kik a return na. Hong kikap dok tai. Aw, leh na a light hong pai. Huaiziak a unaute, lametna hing a toh hing i hi. Lametna kipahhuai tak nei i hih ziakin a, hiai gingtu hinkhua kha vualzou tak a hing di dan a nei ve. I chih bang a, den a i mi gengen, bang hiam zong a amau leh zadah un ka thei kei a. Pathian hehpihna toh kithuahthuah, kipawlpawl kha ka hih ziak un a, a zadah kei ua, huaiziak a leh amau mah leh ka hon zat sek ahi a. I unaute'n Toupa nei a, sadan a piandan a et a, ei zaw chih, chih di, huaite'n ei zaw chih himhim lou, tuma, den a kon gen kha zaw, ka chialpi neih bang ua chu hong thu hi leng chin. Na la na. A seu tupa nuam lou til. Kou pawl a dia hichidan special program non bawlsak un nuam pen mah. No, mi hon lak a i tel chiang a ei hon mu ut un chin nuam lou hi, ei kion en en uh. Tua chi kibatpih ngen toh ki om chidan hi. A hong thu hilou kha. Heutupa, bang a vual ban lou hiam, piandan diklou deuh chih khong a. Ka khasiat deuh khong la non tai ngam kei kha deuh. Kisa thei pipi om thou kai, hon tai zialzial uh. Nang nop lou til. Tai zialzial hi mai. Jesu neite'n zaw khovel zou ve aw. Amen. I la sak uh. Hon gum Toupa tuah masak penpen ka ut chih phuaktu kha mitdel ei chu. Aw, Pathian thupina i chiam pan ta. Tungchiang mai mitsuan hai bang ngak lang chi. Ei chu, neu kha buai zek a leh, a antang bei leh hi nai zazen lou, a hong kiam zek a leh patau suk pah. Hawl ve, Toupa'n awl in pe tawm zel na kei dia. Huchi lawmlawm a heutupa Pumzathang thumal zatsak leh. Huchi lawmlawm a lungkhamna hichi bat lak di leh hilou ve aw. I Laisiangthou in a, amaute'n belamnou mel a mu ta ding ua, zan a om nawn kei dia, Toupa'n amaute vakna pe ding. Unaute, Laisiangthou maw, belamnou mel muh theihlouh ana hi ve. Hiai khelhna ziak a kha, Toupa'n a Eden huan apat a Adam leh Evi ana hawlkhia in chin, a hawlkhiatna ziak hiai ve, kilang, Genesis bung 3 ah, hinna singgah lou in a ne un khantawn in a hing kha di uh chih ziak a Toupa'n Eden huan apat ana hawlkhia in chin, kik nawn theih mawngmawng lou dia cherubte veng sak in chin, namsau kilek zualzual, a paipai chu si di mai. Huai a ana veng sak ei chu. Phetlou a ana hawlkhia ta kha bang a chi hiam, ka maitang bel na mu thei kei ding, kei hon mu a hing a om kei. A khauh dan. Mosi in a Toupa mu dektak, huai leh a nunglam. Mu dek mahmah. Aman a kan sunga suang heng kal a ser in chin, a khut a hum in chin, huchia a pai kheng nunga a nunglam mu, huai leh thupi petmah. A hampha penpen amah hi lai chu. Himahleh, hiai hun chiangin a, Toupa mel mu ta ding hi, Toupa min i phat ahi. A mel mu ta di, Toupa nuihmai mu ta di, Toupa heh leh ip lai nawnlou. Ei, hong pai aw ka ta. Na gimna ka thei, nang kei hon gingtu, hiai khovel hichi tuktuk a khovel in a, hon deihlouh lai a kei hon gumpa, hong pai in, kei hon gumnu hong pai in, ken nang adin ka zou ta, kei, nang toh kei khosa khawm ding i hi chia, van mipi sim senglouhte laka, Toupa'n a ei tel dia hon sehkholh ziakin Toupa min i phat ahi. A dangtak peuhmah hong pai hen. A ut peuhmah in hinna tui a man bei in dawn hen, chih hi Toupa thu ahi, Kilakna bung 22 chang 17. Zou dek tak. Hiai lim ka hon lak zual di. Billy Graham a sih a, a vuina uh hiam. Newsman khat in a genna chu, hichi a chi ve. Mipi, hichi zahzah a tam a, hichi tuk a dai zikzek leh peaceful, quiet and peaceful a om lamdang ka sa chi newsman khat in a gen a. Tam petmah hilele Billy Graham sih a kha, mipi tam a tam in ngak un chin leh kikou vengvung, kiphun nut chih lom lou, dai zikzek a ana vui. Hiai kha amah vuite VVIP, mi poimoh penpente lak ah, highway patrols te makaih a vui ahi a. Thupi ka sa a. Hilele maw unaute, ken hiai tengteng kon la ut hilou chin. Ka hon la ut khat kon lak deuh. Hiai tengteng sang a hon tha hon guan mahmah chu hiai thumal hi. Well done. Well done. Khatveivei bangchi hiam ka ngaihtuah, ka khasiat tha lamlam suak. Billy Graham in Toupa gam na semsem kum 100 pha dek mahmah, 99 pha maw leh. A si. Toupan a gen dik thu tuam hileh, leitung a a mi hinpihte'n leh maw, well done, na hih hoih e Billy Graham. Ngak lauhuai. Ngak lauhuai. Ei khong si leh min well done hon chi mahmah diam maw. Si khong khong ta. Tawldam huai tai si thei, chi khong loh thei hi vong. Mi kham velvul khong a leh om thei. Huchi lai hiai pa chu, well done, a mi hinpihte'n. A mi hinpihte mahmah in well done chi ve unaute. Na inveng nu'n, na inveng pa'n hon it tuntun mah diam ngaihtuah di leh. Toupa gam na i seppihte hon it tuntun mah diam. Well done hon chi diam, ahihkeileh ninhuai. Khat om lai. Billy Graham si a. Ka hinna hon zou mahmah hiai. Cartoon ahi a, a gelh thoh maimai uh ahi a, hilele gen nei ka sak mahmah. Billy Graham, mi a nuai a simte'n a, nuai a simte'n a, nang kiang a kipahthu gen ut a hon ngak hi chinchin. Hiai dendante kha mipi dan a gelh uh ve. Billy Graham kha hong tung ta. Angel dan hin in koih ni, in a. Billy Graham hong pai ta maw, hong kin aw, hiai a mipi tampi'n a kipahthu gen ut a hon chibai ut a, hon ngak uh. Tha hon guan sa lou mahmah ing a hiai in a. Khatveivei Toupa gam nasepna tawl kisak hun bang leh zom sa. Huai chiang a hiai in a tha hon pia chu ka hamphat, ka kipah dan. Ei chu tawl kisa maithei lele, nang ziak a piangthak kei ve. Na counseling non thei lai a, huai counseling non bawl lai piangthak. Khatvei mi khat ka office a hong hoh a, Dorcas Hall a om lai in a. Hon phone masa ve aw, ka hong mu, aw. Theitui tawi. Bang a chi leh. Heutupa nang chu thei nawn khol lou maithei. Huai lai a camp neih lai maw, hoihtak a ka lutung a khut nga chu hon thumsak chin a. Thumal non lohsak dan chet chet tang tung tua. Ken kam leh nei ta, tu ba chu zi leh nei khin ta zomah. Kam leh nei ta, sep leh nei ta, hichi chi. Tang tung chet chet. Kipak lou mahmah nang thumna ziak a hichi tinten a, kipahthu gen nong bawl ut himhim ka hi chi. Ka nak theih nawn louh louh mai zen ta chih phet a om maw. En di, neu chik chik khong i theih nawn louh, min hong, a hoih lam hong gen kik ua lele hichi tuk a nuam. Toupan Billy Graham a nang pak ta lungun mah di ve, Billy Graham ziakin a gawtmun population bangzah a kiam zou din na ngaihtuah. Billy Graham ziakin vangam population bangzah kibehlap himhim din na ngaihtuah. Billy Graham chialpina piangthak ka hi chi a tam di dan. Unaute, hotdamna thugen a, camp speaker hiam, counsellors a diang a, heutupa Khupzatunte, ahihkeileh heutupa Pumzathangte, heutupa Khamkholun Ginzam chihte, ahihkeileh heutupa Kamchinkhup Lianding, Damkhothang chihte dandan a. Ahihkeileh kei dante chi ni. A hamphatna huai camp speaker hiam hamphatna tang nei pen khol kei maithei. Hilele Toupa'n na thumna tungtawn a kha mangthang. Na thilpiak tungtawn a kha mangthang. Na kalsuanna tungtawn a kha mangthang. Huaite account. Huaite Toupa kiang a tun uh maw, nang van gou dia ana kholsak om ei ve. Toupa min i phat ai. Ak la huai phur huai sa. Huaiziak a, den chiang a van kongkhak i tun chiang a, ei, nang hon mu ut ta mai, hong kin o. Hong kin o. Nang hon mu ut ta mai, hon chibai ut ta mai. Ngak la huai. Huaiziakin a, i pai zel ding aw Zion von toh. I zalenna ni nou hong suak dek ei. Thuak mual suah dek mahmah ta ei. Kidoupi in sihna ahihkeileh natna in si kei lele, Toupa hong pai kik nang chu nai mahmah ta ei. I thugin dan a maw, kum sang lalgam ma a gimthuakna hong om di. Gimthuakna ma a rapture hong om di. Ahihleh tua gimthuakna hun a signs, a symptom, symbols tuamtuamte tua dawk tou, dawk tou kipan tai chu. Ahihleh huai dia dia, i chu tuk a gimthuakna hun a din hon ngak lai leh chu, a rapture din hon ngak, ngak lah tak di dan, nang hi maithei ve hon ngak. Nang hi maithei hi. Huaiziak a Toupa'n ka hong pai pah ding, chi ahi. Amen, hong pai in Toupa Jesu i chi thei diam? Naute, i lampi zuih di hiaite hia. Hiai lai, hiai nu tanchin kon gen deuh chin ka zou di. A sungkuante'n a la in khak ua, message hon khak ua chi zaw ni WhatsApp in a. Heutupa, Pathian thugenna a Toupa'n zang dia na gintak a leh, na ut a leh, a tanchin, a tangthu a min leh, na ut a leh, zang in hon phal ka hi uh chi phalna hon pia ua. Ka kipak mahmah a. Tamveipi ka zang ta a, hiai nu tanchin in a mi hinna zou. Kei hinna leh zou. Hiai ka gen dia, huchia zou dia kisa ka hi. Nikum a ka thil tuah uh ahi a. Suangdoh ah camp program ka la a. Ahihleh May ni 10, May kha tawp ni a Khuangkhai lam va zin suk kha hi tangsa tung kik. Pha thei mawngmawng lou, khuh mai, pha thei lou. A tawp a, June, ka camp uh kha June 22 a pat a 25 tan hiam hi'n chin, 21 a pat hiam hi'n chin. A tawp a laikhak toh. Lawmte kia, Suangdoh saptuamte kia. I suan mai uh, ka hi tang khawk luai va khuh toh thuah. Hong meeting un chin, aw, chi duisak leh. Heutupa suan dah ni, chi hon hilh mai maw. Suan dah ni. Naupangte school khawl lai, huai huam kha ut a hiai lak ka sawm uh in, i thum den a dam man di. A ni hong tung, kuan toh ngai, dam teuh lou. Khuh damdawi toh, sing toh, kuan toh. Thugen dek chiang a, khuh damdawi pek cheuh maw. Tamlou muam cheuh in huai khit chiang a, zabawm a sing kuah lai. Tawl, a va tawlpih veng aw. Ahihleh, Pathian hehpihna in a camp manpha takin ka va zou a. Kiginni zingkal a pawt di kha, Ziltawpni zan in ka pawt ua, kei Thawhtanni zingkal a Shillong lam program ka delh suk di om ziakin a, a Ziltawpni zan a pai ngal. Ahihleh, Pathianni zing hong hi a, Ziltawpni zan a pawt in, Kiginni khawl tawldam in, Pathianni zing in a message hong lut a. Heutupa, i campers te uh khat a si. Zing dak 7 in. A nung a message dang hong lut nawn, heutupa hiai pen ahi chi'n hiai lim hon thon suk ua. Ka dah zahzah in ka kipak a, Toupa min ka phat ahi. Ka ngaih zahzah in ka kipak a, message ka gelh tou a. A min kon gen khe di. A phal uh ahih ziakin. A min Thangtanhoih ahi na mah a. A tan a hoih ngei maw. A tan a hoih ngei maw. Tangtawn gawtmun a lut di lai, ni khat, ni nih zekai a tangtawn gawtmun lut di lai, tangtawn vangam a lut dia Toupa'n ngak zou a. Tua tangtawn vangam member dia lak tou a om ahih ziakin Toupa min phatin om hen. Ka message kha lenkhop, heutupa'n na message gelh maw, lenkhopna ka na sim ua, hallelujah ka na chi uh, Toupa min ka phat ahi. Unaute, hampha ka sak dan chu hichi ve aw. A background a amah leh damlou sa hong lut, hiai camp lunggulh lou mahmah in damdawi toh hong lut ana hi ei chu. Hiai kha ka theihkhelh kei leh Ninga ni sun hi di chu. Ninga ni sun a Jesu Khrist Lal leh Hondampa sang dia thupukna la. Ninga ni lou di. Ziltawp ni zomah di. Ziltawp ni sun a Jesu Khrist Lal leh Hondampa sang dia thupukna la. Kiginni in a sungkuante toh tawldam, Pathian ni a tunglam tungtou. A nai ngei maw. A lehlam a kei hon deng kha om ta. Camp hun suan ni ka chih aw, hon chihpih leh lap lou dia na hi. Aw, hon chihpih leh lap lou dia na hi. Hiai tangtawn vangam a lut di lai, kei damlouh ka ki-awlmoh luat ziak a, ka khuh ka puak let luat ziak, ka na kimuh let luat ziak a, vangam lut di lai khat gawtmun a hon lutsan dia na hi. Toupa'n zillai khauh a khauh khat hon piak. Ei nat ei sat khawng, ei hatlouh khawng gen gen di hi kei ve aw chih hon zilsak a, Toupa min ka phat ahi. Unaute, nang kibuaipih lou dah mai di. Toupa'n hon sawl uh na kuan lel ve. A poimoh leh i va sem dia, i sep zoh kei leh i si lel kei dia. Huai dia tatsa i voi. Vangam kai di kiat hon tan hileh i pianthak khitin vangam hon la tou chetchet lel kei dia. Huai hilou a, Toupa'n mission khat nei lai in chin maw, na kiang a te, kua hiam te, huaiziak a gim khawng gen gen a, tawl khawng gen gen a, buai khawng gen gen lou a, suan di kalsuan di hi mai ve. Huai din a, tu i chialpi nau zou leh chial chial dek ka hi. En di uh, ken theilou ka hi, ka ngaihtuahna leh om ban lou ahi. Hileh Toupa'n maw, khawlou na camp uh nei mengmeng ua, huai in hon ngak ahi, ana chi hi di dan ana hi mai zen ei ve. Ei kihehpih luatna khawng in a, ei thadah luat khawng in, ei phalbi khovot lauh khawng, ei vuk lauh khawng lel takin, ei gal lauh in, kua hiam khat hotdam di lai, i khahsuah khak di lai, huai lou mahmah. Tangtawn vangam kideihsak lou mahmah hi unaute. Hiai mun ah i ding a, tu hi saptuam hun ahi, hehpihna hun ahi, deihtelna hun ahi, thupukna bawlna hun ahi. Den chiang a rapture hiam aw, ahihkeileh sihna hiam in tuak di. Huai a tung a teng i gen detdet lai, saptuam hun, hehpihna hun, deihtel theihna hun, thupukna i chih lai a nuai a om khat om ahi. Kikhel thei ahi. Kikhel thei ahi. Tua i thupukna leh i nasepte'n tangtawn daih di. Huaiziak a Khrist tuak dingin i kiman dia. Huai i thukhupna. Unaute, tangtawn daih dia thupukna bawl uh. Tangtawn daih din hing uh. Na tep na muam, na nek na dawnte, na sep na bawlte tangtawn daih dingin ahi. Tuni'n na hih in leh tangtawn daih di. Kipahna maw, maizumna. Huai ding ahi. Huaiziakin a thupukna bawlkhial ken. Ken bawlkhial kha dekdek sek. Toupa'n hon sawl teitei sek mai ahi. Gintak sa dam theihlouh bang ana om vang lakin chin. Kihehpih lou kha dekdek sek. Lele Toupa'n a tangtawn meikuang leh vangam kikal ah a palai di hon zang. Huai khamangthangte itna, huai khamangthangte kinna in a hon sam uh. I volunteers camp, ni khat, camp khat a li vei chauh i ve hotdamna thu ka gen uh. A thugente leh Pathian zar a, Pathian hehpihna i saptuam in non zatzat te ngen uh ka hi ua. Hun 10 khawng, 15 khawng, 13 khawng, hun zangzang te'n li vei a hotdamna thu gen suak di chu ka huphurh mahmah mai ua. Kou leh kou ka kiheh nem ua. A tanchinhoih present hi ven maw, i mohpuak a semtu Kha Siangthou hi ven. I thumnate leh a khovel nawh ziak leh hi dia ka gintak maw. Khatvei khelhna gen, nihveina ginna leh kisiknate gen, thumveina hotdamna thu gen lut, ngaihdamna gen. I tuailaite man mawk uh, Toupa min ka phat ahi. Hotdamna sang mawk uh chu lamdang dan. Maitam samna i bawl chiang bang lik dudup mawk uh. Khatvei kei va bawl khak bang a. Hiai a, a tu deuh, a lom beuh, a beuh khat a te kha, hon lik duam un chin a dangte leh chu lik lele, huai group a te khong tam. A nung a ka theih thakthak leh maw, hiai Lingsiphai lak a te ana hi uh. Ken ka pau a theisiam kei diam ka chih leh, theisiam lou phet leh lou, thei a, ana thei uh, ana hi, Toupa min ka phat ahi. Kei gen theisiam hilou chin Kha Siangthou in poimoh ana sa ana hi. Huaiziak a unaute, i hotdamna, i hun nanung chialpina hiai tan a zou dek i hi. Hilele puak gik toh zou dek i ve. Na innsung en in. I khovel kinawh dan en in. Tu maimai theilou i hi. Dena kon lim lah kha. A taktak ahi. A i thil tuah ahi. Kei dam ngak leh hong kikhel di. Damlou mah kuan la Toupan hon zangsak zaw in chin lap chenchen. A thutak Laisiangthou pansan a gente Toupan i tan chiat a din vual hon zawl hen. Saptuamte, i phatkhopnate, i biakkhopnate nuam ka sa mahmah a. Huchibang zel a Toupa ading a kipia a, Toupa it ngoihngoih thei ding a, Toupa nakpi in a Kha Siangthou toh thuam zel hen chih hi ka thu zawhna hi. Tan kon zou di leh.